Hallo ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Un jetzt geht's zum große Finale hier in dem alte Tempel, was mit Haven aagfange hat, sich über de verlassene Tempel erstreckt hat, die Höhle, jetzt de Berggipfel, wo die Asche ruhe soll. Un do is schon der Drache, der Hohe. Allerdings scheint der net grad Luscht zu hawwe zu kämpfe oder ähnliches. Hier speichert's immer automatisch. Hier sin dann nochmal die ganze Schwefelgebiete, ne? Boah. Also cool sieht das eigentlich schon aus. Was is dann hier? Höhlen einfach nur markiert. Ja, hier owwe sin anscheinend nochmal Schwefelquelle. Un das hatt ich uff jeden Fall noch im Kopf, dass ma hier gege en hohe Drache uffm Berggipfel kämpfen. Also das wusst ich noch. Man kann den Drache natürlich ach in Ruhe losse. Allerdings, also ich persönlich würd net gege den arme Drache kämpfe wolle, wobei armer Drache eigentlich ach die Untertreibung des Jahrhunderts is, wenn ma bedenkt, was das für e Riesenvieh is. Un dass der bestimmt net wehrlos is. Do geht's dann noch der Spießrutenlauf. Ah, do hinne geht's ach noch zur Sache. Zur Truhe un so. Okay, die zerbrochene könne ma einfach so plündern. Do is en Kurzboge aus Drachendorn drin. Ja, dafür mache ma halt so en Axt, so kleines Zeug mache ma jetzt weg. Großschwert, roter Stahl, das is eigentlich ach Käs. Seppel darf nochmal gern loote. Ja, Eispfeile nemme ma sehr gern, zumal das nochmal 50 EP gebrocht hat. Un en Langbogen aus Eisenborke, dafür kann ma bestimmt irgendwas. Ja, Streitkolben Veridium, das is ach so en Müll. Streitkolben roter Stahl. Ach, so en Dreck, der weg kann. So. Ja, do geht's ja zum Tempel runner. Ja, bevor ma uns jetzt groß mit dem Drache hier anlegen, würd ich sagen, mir nemmen von dem Gebiet noch so viel mit wie möglich. Na, do rennen ma anscheinend gege die Wand. Do geht's ja zum Tempel runner. Das mag ich ma selbstverständlich ach nochmal angucke, wo ma do rauskommen. Un jo, mir kommen hier raus. Okay. Ach, okay, do hätt ma ach einfach so raus gekonnt. Na dann musst ma wohl die Deer von auße uffmache. Okay. Gut zu wisse. Hätt ma uns den ganze Scheiß eigentlich erspare könne, wenn ma direkt do hiegeloffe wären. Ja, aber das sind solche Shortcuts, die normalerweise immer nur geöffnet wären, wenn ma ach die Arena bestanne hat. Ja, wie's aussieht, hat der Drache erscht emol kee großartiges Interesse an uns. Hoppla. Der Drache. Hoher Drache. Level 20, Elite-Boss. Gege den hämmer gut zu kämpfe. Do geht's doch zum Spießrutelauf. Ach, wisst was. Wisst was, mir machen hier nochmal de Yankee 1. Dann gehn ma in die Questgegenstände. Do muss ja irgendwo das Drachehorn ach dabei sei. Is das net dabei? Na? Is das hier vielleicht dabei? Also irgendwo muss ja ach dieses Drachenhorn sei. Dumm, di dumm, di dumm. Werwolffell, Dragoschuppe, Kolgrimshorn. So. Rufe ma doch mal den Drache. Okay. Jo, Jetzt hämmer'n gleich zum Feind, der Drache. Also, Bosskampf. Mir sin bereit, mir wollen kämpfe. Es kann losgehe. Gleich mol heile. Seppel, sei mol so gut und mach auf den Drache das Mal des Todes. Okay. Morrigan macht gleich mol e Gruppenheilung hinnerher. Das hat funktioniert. Dann gehst du erscht mol in de Duellkampfmodus rei. Okay. Wow, also man sollte aa net hinnerm Drache unbedingt stehe, wege dem Schwanzschlag, den der mache kann. Und weiter nochmol der Kältekegel druff. Okay, dann geh ich mol zu der sichere Magier-Abteilung und schieß von dort aus erscht mol nur Zauber druff. Gleich mol wieder der Sten-Heiler. Seppel, der werd grad gepackt, der hängt grad im Hals vom Drache drin. Herzlichen Glückwunsch. Oh, der is grad gestorbe. Dann hole mer'n wieder zurück ins Lewe, ne? Gut, dann darf er sich gleich mol hier des do nei zwitschern. Und Sten kriegt die nächst Heilung ab. Druff. Sten darf sich aa gleich mol mit dem Wundumschlag heile. Druff und weiter. Eine Heilung für Zevran. Okay, du zwirbelst da mol des rei. Nee, Feuer is bestimmt net so s Klügste gege en Drache. Aber so kriege mer'n nochmol. Was machst du? So. Okay, der Schrei hat mich grad nochmol betäubt. Weg, net dass ich nochmol de Schwanzschlag abkrieg. Und du machst eine Gruppenheilung. Druff und weiter mit Magie. Seppel. En möglichen Wundumschlag, wenn's en net grad erwischt hat. Und dann nochmol hinnerher heile. Was mich ageht, Lyrium-Trank. Nochmol en Slot freimache. Und mit Kältekegel druff. Gut, das hat getroffe. Ah, der is schon im unnere Drittel. Steinfaust hinnerher. Sten. Sten, Sten, Sten. Gut. Druff. Seppel, heil dich. Ja, da kenne mer grad nix mehr hinnerher heile. Gut, das war's dann wieder mit Seppel. Zu wenig Mana hat se. Gleich mol en Lyrium-Trank hinnerher. Ah, scheiße, Wiederbelebung kenne mer erscht mol net eisetze. Ich befürchte dann, das Seppel kriegt's nimmi mit, dass der Drache fällt. Nochmol e paar Zauber hinnerher, wenn möglich. Ja, gleich hämmer'n. Und das war's. Puh. So. Erfolg freigeschaltet, Drachentöter. So, du kannst ja gleich mol normal die Verletzungsausrüstung neizerre. Do lacht er. Jetzt hat er wenigstens kee Verletzunge mehr. Und gucke mer mol, was der hohe Drache bei sich gehabt hat. Ach du Scheiße. Ach du Scheiße. Also, Drachenschuppe, eine schillernde Drachenschuppe. Nemme mer. Großmeister Flammenrune. Nemme mer. Sturm der Leere. Ja, is net so toll. Nemme mer trotzdem. Dann hämmer jede Menge Kruscht. Halsband des reinen Blutes. Das müsse mer eh verkaafe. Dann mache mer so en Quatsch wie de Soldatenhelm weg. Bänderrüstung, roter Stahl is ach Müll. Kleiner Schild, Eisenborke, sowas is ach Käs, braucht kein Mensch. Schuppenrüstungsstiefel aus Veridium kann ach weg eigentlich. Schülerkapuze kann weg. Ja. Kettenrüstungshandschuhe aus rotem Stahl können weg. Dann gucke mer mal, was mer do noch hän. Streitaxt, roter Stahl, fort. Streitkolben, ja, komm, weg damit. Hau weg die Scheiße. Und der fehlerhafte Blitzkristall is eigentlich auch unnötig. So, jetzt hole mer uns mal die gute Sache. Krähendolch aus Drachenknochen. Plus 15 kritischer Treffer, das is ganz gut. Metascher Kriegsaxt. Ja, is net das Schlechteste, aber ach, ja. Langbogen aus Antiva, aus Silanholz. Der weite Blick, Drakoleder. Plus 5 kritische Trefferchance im Fernkampf, okay. Sturmkrallen beschriftigt, plus 20 Prozent Elektroschaden. Ja, das wär gar net mal so schlecht. Aber mit Kälte mach ich eigentlich mehr Schade derzeit. Qunari Belagerungshandschuhe. Nemme mer trotzdem auch mit. Schwere Plattenrüstung. Halsband des reinen Blutes. Metallener Großschild. Da hätt mer noch die ganze Plattestiefel. Tja, da hätt mer nix mehr, was mer so wirklich opfern können. Da muss des do weg. Was hätt mer dann do noch alles für Müll? Tja, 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 tja. Drachenschuppe is auf jeden Fall mal e bissel besser als die Dragoschuppe. Unzerstörbare Taube. Mir brauchen noch zwee Sache, die mer fortschmeiße können. Dann werren's wohl der Flussspat und der Granat sei. So, neue Quest, Drachenschuppenrüstung. Alter Falter. Gehn mer doch gleich mal do hie. Du hast eine Drachenschuppe gefunden. Ein meisterhafter Rüstungsschmied könnte dafür Verwendung haben. Geht dann wohl auch an Meister Wade. Ja, sorry. Sorry, Drache. Dann gehen wir zum Spießrutenlauf, um uns noch die Urne der heiligen Asche zu hole. Das war jetzt durchaus schon ein härterer Kampf, muss man sagen. So, hier werden wohl eher nur noch Falle lauern statt Gegner. Ich glaub, der ganze Kult... Ah, do is en Wächter noch übrig. This is not like the rest of the temple. This part is unblemished, untouched. Untouched, so, so. Naja, der is schon gut verfalle. So, oh, Andrastes Pfeile. Unterbricht Zauber, ui. Ja, das is doch ziemlich heißer Scheiß. Also da e bissel Müll weg. Ja, muss halt wieder Jade und Malachit weg. Nemme mer die zwee Dinger noch mit. Dolch Silberit, das is Müll, der bleibt hier. Buch. I bid you welcome, pilgrim. Servus. Ich bin wege der Urne der heilige Asche hier. Wer seid ihr? Ihr müsst der Wächter sei. Tretet zur Seite, ich hab Kolgrim getötet und euch ergeht's genauso. Naja, das wird wohl der sei, der sich weigert anzuerkenne, dass Andraste der Drache is, ne? Ihr müsst der Wächter sei. Yes, I am the guardian of the ashes. I have waited years for this. Damit jemand die Asche wegnimmt? No one can take the ashes. They belong here. It has been my duty, my life, to protect the urn and prepare the way for the faithful who come to revere Andraste. For years beyond counting have I been here, and shall I remain until my task is done and the Imperium has crumbled into the sea. Wird euer Uffgab jemals erfüllt sei? Das Reich is nimmi so mächtig wie früher. Das muss schrecklich langweilig sei. Ja, das Reich is nimmi so mächtig wie früher. Ah, is it not? Then perhaps this is the beginning of the end. Vergeud mir kä Zeit, wie gelang ich zur Urne? Wer sind die Männer, die die übrige Tempel übernumme hän? Kolgrim und sei Anhänger halten net besonders viel von euch. Der Drache war in Wirklichkeit gar net Andraste, oder? Was könnt ihr mir die Urne erzähle? Froe mer erscht mal wegen dem Drache. No. Our Andraste has gone to the Maker's side. Ja, das dacht ich mer jo. She will not return. The dragon is a fearsome creature, and they must have seen her as an alternative to the absent Maker and his silent Andraste. A true believer would not require audacious displays of power. Jo, das heißt im Endeffekt, dass der Kult wirklich do nimmi Andraste folgt, sondern einfach nur, damit se was Leibhaftiges hän, damit se Machtdemonstration hän, wie er's hier sagt, hän se sich wohl dem Drache hier zugewandt. Na gut, wie konnte sich der Gedanke unter de übrige Jünger ausbreite? It began with an ancestor of the one known as Kolgrim. Okay. He saw himself as a new prophet, preaching the rebirth. Some disagreed with him. I heard their cries of pain and loss, which were quickly silenced. Erzählt mir mal, soll ich euch von den Jünger befreie? The Maker will sit in judgment of them when the time comes. Okay, die sind aber anscheinend überreif, weil do unne liegen se schon. Aber bei der Kälte werden se e bissel konserviert. Erzählt mir mehr über die Jünger. When my brethren and I carried Andraste from Tevinter to this sanctuary, we vowed to forever revere her memory and guard her. I have watched generations of my brethren take up the mantle of their fathers. For centuries they did this, unwavering, joyful in their appointed task. But now they have lost their way. They have forgotten Andraste and their promise. Sieht wohl so aus, ja. Und was is mit euch? Wer seid ihr? Eigentlich hän se gar nix vergesse. Der Drache war also net Andraste, hat mer ja schon. Was könnt ihr mir über die Urne sage? Wer seid ihr? I am all that remains of the first disciples. I swore I would protect the urn as long as I lived. And I have lived a very long time. Klugheit, die ersten Jünger, kanntet ihr Andraste? Did anyone really know her, save the Maker? She would sometimes spend weeks alone in meditation, often without food or water. Erzählt mir mal mehr über Andraste. I cannot express in words my love for Andraste. You must seek her out for yourself. Everyone must. Wie konntet ihr so lang, hoppla, wie konntet ihr so lang lebe? I made a vow to Andraste and to the Maker. My life is tied to the ashes. As long as they remain, so will I. Was kannst du mir über die Urne verzähle? You already know that the urn contains the remains of the prophet Andraste. What else is there to tell? Okay, vergeuden mer kä Zeit. Wie gelang ich zur Urne? You have come to honor Andraste, and you shall, if you prove yourself worthy. Ich brauch die Asche, um en edle Mann zu heile. Still, you must prove yourself worthy. It is not my place to decide your worthiness. The gauntlet does that. If you are found worthy, you will see the urn and be allowed to take a small pinch of the ashes for yourself. Cool. If not, Das scheinen wohl net sehr viele zu schaffe, sonst wär jo nix mehr übrig. Und früher hat man jo wohl anscheinend gewusst, dass es hier so en Tempel gibt, bis die Inzestler in Haven gedacht hän, das schneid man mal lieber von der Öffentlichkeit ab. Also insofern, do scheint wohl noch genug von der Asche übrig zu sei. Das klingt unangenehm, kann man das net umgehe? Ich verlang, dass ihr mich zur Urne bringt. Na, was ist der Spießrutenlauf? The gauntlet tells the true pilgrims from the false. Oh je. You will undergo four tests of faith, and we shall see how your soul fares. Könnt ihr mir mehr erzähle? You will understand what it is when you face it. Alla hopp, dann mache mer das halt. Before you go, there is something I must ask. I see that the path that led you here was not easy. There is suffering in your past. Your suffering and the suffering of others. You betrayed Jowan to Irving. He was almost killed, and he lost the one thing that mattered. Lily. Jowan trusted you. Tell me, do you think you failed Jowan? Ah, jetzt kommen wieder unser ganze lustige Sache auf uns zurück. Nee, Jowan betrieb Blutmagie und hat sich selbst zuzuschreibe. Ja, war mein Freund, ich hätt ihn net hinnergehe dürfe. Nee, hätt wisse müsse, dass ich das Richtige mache würd. Woher kennt ihr meine Vergangenheit? Meine Antwort bleibt bei mir, Wächter. Nee, hätt wisse müsse, dass ich's Richtige mach. Then you do not dwell on past mistakes. Neither yours nor someone else's. One wonders what this guardian's purpose is. Be wary of his traps. Oh, good. For a moment there, I thought you were going to go on a weepy tirade and try to share your feelings. Arshera, leave the past where it falls. Jo. Is there any religion that does not thrive upon guilt, like a glutton at his lunch? No? I thought not. And now this self-flagellation? Oh, that is what comes next in these things, no? And what of those that follow you? And the Antivan elf? Oh, is it my turn now? Hurrah! I'm so excited. Many have died at your hand. But is there any you regret more than a woman by the name of... How do you know about that? I know much. It is allowed to me. The question stands, however. Do you regret? Yes, the answer is yes, if that's what you wish to know. I do. Now move on. Demand whatever answers you want, Spirit. You came to this land as an observer, but you killed a family in a blind rage. Have you failed your people by allowing a Qunari to be seen in that light? I have never denied that I failed. And you, Morrigan, Flemeth's daughter, what? Begone, spirit. I will not play your games. I will respect your wishes. The way is open. Good luck, and may you find what you seek. Hat ja wohl dann neue Quest, eine Prüfung des Glaubens. Hat ja wohl dann gewissermaße was mit Läuterung und mit Buße und so zu tun, ne? Das muss dann hier dabei sei. Jo. Prüfung des Glaubens. Um die Urne der heiligen Asche zu erreichen, musst du dich einer Prüfung des Glaubens unterziehen, die der Wächter den Spießrutenlauf nennt. Wenn du überlebst, erweist du dich als würdig. Der Spießrutenlauf steht dir jetzt offen. Okay. It is begun. Die ersten Kinder des Erbauers. Jo, dann würd ich ja was sage, ihr liebe Leit. Bevor ma des hier machen, mach ich an dere Stell erscht emol en Speicherpunkt. Un würd sage, mir machen e bissel früher Schluss als sunscht, damit ma einfach en gscheiter Abschluss hän. Es war wohl doch net s Finale, das hatt ich tatsächlich nimmi uffm Schirm. Ich hab gedacht, hinter dem Drache kummt dann so en kleiner Schrein, wo hinterm Gitter die heilige Asche drin sitzt. Das hatt ich leider nimmi uffm Schirm mit dem Spießrutelauf, von daher sorry. Das Finale is es heut doch noch net worre, aber ich denk doch in der nächschte Episode iwwermorje, wenn ma mit dem ganze Andraste-Kram dann fertig un bis dohi sehn ma uns dann wieder, ne? In zwee Dag zu Let's Play Dragon Age Origins uff Pälzisch. Also machen's gut bis dohi. Eiern Yankee.